Part 1 and 2. Part 1 and M ba Marvelous, m ba zaa ka n tim ti na ni ti kana ti paagi a ka a niŋ a bipuɣimbila yuli booni Alimatu n-ti o ka o ti o bidibigi yuli booni Farid ni ka bɛ niŋ Duuma Naawuni faliira Anab Sunna ni a ti a. M ba ti. Zina, Part 1 and 2. Part 1 and 2. M ba zaa, m ba Marvelous, m ba zaa ka n tim ti Musulin jamaatu ŋɔ zaa na a sani ni ti ti paagi a ni ka a niŋ a bipuɣimbila yuli booni Alimatu ni n-ti o ka o ti o bidibigi yuli booni Farid. A ti a. Maliya yɛm bi ti. Zina, Part 1 and 2. Part 1 and 2. Part 1 and 2. Zina, Part 1 and 2. Part 1 and 2. Part 1 and 2. Zinat, paɣa so a mi ba to yili bi yɛri lala bayan di nyaaŋa a ni chani shɛm ŋɔ maa di ŋmanila ti gba pahi lu zuɣu ti mi mini a bi zaba a ni tooi be yili ŋɔ ka ti mini a Zina, beni Part ka yi 1 tuhi and shɛm. 2. Part 1 and 2. Yi zaaha nyɛla bihi ka be kpɛŋ. Di zuɣu a ni di beni maa a di naan tooi sɔŋdi a ma tuma biɛla biɛla. Di zuɣu lala a chani ŋɔ maa ti zaa n gba suhu bi yuli. Di zuɣu a di naan tooi wum a ma yɛtɔɣa maa di naan niŋ viɛnya. Yi niriba maa ti niŋ sunya. Ma, paɣa suɣulo, niŋ ya yɛda. Zina, Part 1 and 2. Part 1 and 2. Part 1 and 2. Yi nyɛla n chani ŋɔ maa zuɣu ka ʒiya tɛha ka nyɛ ni zaŋ ŋɔ maa sɔŋ maa wum. Ka chɛ man dee yi chaŋ by getting to 2 years time then lab. Mi nyɛla amiliya maa maa mi amiliya maa maa ti kuni niŋ amiliya. Part 1 and 2. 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 Zina, Part 1 and 2. Part 1 and 2. Part 1 and 2. Akuka sura ya juma na nyamin tam duniyani manisina kalat masudo juma na wuni bora sudo ya Allah at masuji yeah. Zina, Part 1 and 2. Part 1 and 2. Part 1 and 2. Zina, Part 1 and 2. Part 1 and 2. Part 1 and 2. Ya Allah, Zina, Part 1 and 2. Part 1 and 2. Part 1 and 2. Faridi bilmatitilgo katika mina dali kauli iya dayal mana kusal masalli sudab salmu alela tanda iya lela tanda faridi lela tanda. Zina, Part 1 and 2. Part 1 and 2. Part 1 and 2. Zina, Part 1 and 2. Part 1 and 2. Zina, Part 1 and 2. Part 1 and 2. Ngelgelle, debu dirpa, yam ngelgelle, demi bege de gorogo, ngelgelle. De dabiɛm gbahi ti pam ti bipola ŋɔ maa to di mi niŋ ka nyɛ nachin naa ŋɔ maa yaa ka bi kana ti paai ni ti kana ti paaya domin din niŋ ka yi ŋɔ piɛri biɛni mi ka nohi biɛni ka niɣi biɛni ka di niŋ ka buɣuli ŋɔ din bi maani la nahu domin ŋuni n galisi o mi ni bi maani nuu domin di nyɛla o bɔrila binshaɣu ŋun bɔra laa bin bi niŋda ka di kuli nyɛla tinim bipola ŋɔ ka bi gbahara ti zaŋdi tiri puuni ŋɔ bee ku zaŋ tuo bɔbila yɛn labina. Bawla yi sun nyɛ bi shahari niŋ. Chimo bi yɛn yɛliya ka yɛn ni guugi n ŋɔ din ti kana shɛm ŋɔ maa. To, kpɛɣu n-ku che o yaa ka zaŋ li paai kpamba, o mi gba ka ni yɛn niŋ li shɛm. Sunsuuni ŋɔ, ti sa kpaŋ napɔŋ chaŋ buɣili ni ni ti ŋme nupuɣu ka balim buɣili. Ŋmɛbu kam di sa ŋme ti ni ninkura ŋɔ. Sunsuuni ŋɔ, a nya kpir shɛŋa din kpiri ŋɔ ni n yino kɔŋko zuɣu ka di be. To amaa m bɔri ni n yɛli ya, pɔi n na bala, di bi yɛn chɛ so, di bi yɛn chɛ paɣa, di bi yɛn chɛ bia, di bi yɛn chɛ ninkurigu, ti zaa ŋɔ yɛn kpimi. Sokam so mi yɛn tiligi. Ka yaɣi mi chana. Ma chɛ ʒi, ka yɛ ka yi gba chana. Yaɣi chana. Eh, de nyin dam mi nyɛ din paai ti ŋɔ maa. Oho, man mi la yi ni di bi mimi, din kuli ka ti ti gba maa, dom ti ku ʒiya ti kpaŋ ti nyɛvuya. O, di so ka yi gba zɔri maa. Ma di so ka ti gba zɔri maa. Aa, di ŋuna, di ŋuna, ti mini ba zaa di. Zaɣ yini n-gari ti tima. Ka ti din ka Nahigu zuɣu ka yɛla maa ni vuri paari shɛm ŋɔ maa. Naɣ ti bi baŋ di ti zaaha ni o kum ŋɔ ni ka ete. Ninsal kum ŋɔ din ku ti zaa. Man yɛn chi. To, bɛ piri salima. Ti dee ti kuli n kari kari saliya. Ti saliya maa ti gbaala a yaaŋa maa ni di zaŋ ti mali dee buɣili maa ka tiŋgbani maa ka di maai. Dama a kana ti yuli zaŋ chaŋ tindali ŋɔ ni na kuli deei. Di chira ayɔbu m-bala ka di ti bɔri maŋ maa. Chaŋ ti buɣi yiŋɔ bahi ka m bi mi di yɛla bee ka n niŋ ka. Ka bahi ŋuni ka yi lee chaŋ ti buɣi ka di ti gbaai la man yaaŋa ni yi zaŋ o mali yiŋɔ. Yiŋɔ tindani n-nyɛ a. Amaa n gba bela din ni. Ka a beni ŋɔ maa, ba tindaan palli n-bia maa. Tindaan kurili yɛtɔɣa be di ko ka chɛ tindaan. Ka ŋɔ ya, ka paɣa dan ŋmarila waɣa zuɣu. Ai. Ka daa yinim ʒini yi ni ninkura ŋɔ n-zaŋ yi zuɣuri gbaɣili taba. N yɛn ʒili ma lala ʒili maa. Tiŋgbana n-ʒini li. Tiŋgbana. Lala bini maa m bi nya li m banim tooni, m bi nya li n yanim tooni. N niŋ zuŋɔ di ku wuhi tɛha. O ni daa gbaagi m bia maa chaŋ ti mali tiŋgbana, a ba ni daa ʒiya ka daa yoli n-daa nyɛ ma. N ni nyɛ naɣipiɛlisi maa juɣu n-nyɛ ma. Juɣu n-nyɛ ma. To yoli ka wuhi ma. Di yɛn niŋla zuɣu, di yɛn niŋla tɛm. Hey, yi bi nachimba maa ba. Gbaamiya bia maa. Gbaamiya bia maa. Nachimba maa gbaamiya bia maa. Salima! Salima! Chama. Nyi bo yo jene ti ko ti ti cham da bi nyo. La ba ti zani. Nan gba chuɣu ni ŋɔ lana. Ka chi na yuli ka ti nya. Ana chi na yuli nya ka bi yɛri ka a gɔŋ a gbali niŋdi la. Ya tum maa yi ni Wula kama na abin lara. Wula. Hey, correct. Ufan. Ka ni ne na ba sha. Ni yɛli bi shɛɣu, ni shɛɣu maa yɛn niŋ ala buri zambali maa ka o tooi yɛli ka shɛli. A gbaai o daa niŋ a burida bali maa, yi yɛla yi saɣima. Yi yɛla a burida maa, yi yɛla kuntun yi ya pa shɛ. A burida bali maa. Ai, kuntun ji ya pa shɛ. Yɛma, kuntun ji ya pa shɛ. Kuntun ji ya pa shɛ. A burida bali maa. Kuntun ji ya pa shɛ. A burida bali maa, kuntun ji ya pa shɛ. Dole ne a wuce ba. So, an yi bishawo. Ban da yi ya ta karami wurin da shi. Din da ya baya. Yin diya min nan labdiya. Niŋ a bin shɛŋ a bana ma ni na ʒini niŋa. A wula yo, ka a kuli ti bihi ka tiɛ yɛla. Ba wula, a kuli, a tiɛ yɛla. Di dahin shɛli n ti lan bola ka a vaai guuna. A yɛla yo. Ba wula. Ŋmɛba. Masa na gafara. Oh, n kanna ya. Garma. Fiamna, wai. Ma bi viɛli ya. Ka viɛli mali mali nɛma maa yaɣaya. Ba yɛli paɣa paɣa yino ni nɛma kuɣusi nɛma. Paɣa gama ŋɔ ya. Ti mali bala. Ti jira do. Bi ku bɔri munafiki. A ni nyɛ pii paɣa yino. Ana ani a tuli yaɣa. Ba nyɛla munafiki. Ni ta ʒini duu yuu maa. Tuli bɛ duu ŋɔ na. Ti gbihiya. Gɔm bɛni. Tɔ. Garima. Ŋɔya Min sani bɛni. Yɛ min sani bɛni. Ai ce ko kpɛna. Ai de ma bɛ ʒini yuuge. Ti gbihira. Bi puura. Ngoya. Oi amla ya. Na gɔrim bɛ wula. Na ti gbihira. A ma ni kpɛna dundɔŋ ni bi nyɛ o. N ti o yimi. O labuna n bala. Di bɛla gɔm bɛni. Gafara. Alaafee kan kana maa. Bokai. No yime. Ti da fila ni pena. Ai chola ba mane. Aba sangala zan niŋ Ka an be chon ni bi pena ma zan yi. Ai chola yin po ti ko niŋ ai. Masala yi na hali yoye pa. Ko niŋ. Ai ba saya. Bole bole. Nyini nu bole ba yini. Nyini bombala. Bole ba. Ai. Hey nyini zanma. Cholo. Ya yina. Nyini. Ya yina. Cholo. Yo mbasanda. Aka wot ma wa ngabe. Cholo ya yina. Samali. Ta yɛ mbala ma. Ka ta yɛ ngun boye ta. Ta yɛ boye boye. Nyama. Ta yo Ma ko ko de pune. Ai zuma mbasanda. Nyama. To zama. Zana. Mbasanda ka yɔrɔ yina. Abi bi mo ma yɛla. Abi bo aba zuma. Bi o yɛla. Bozo ka mi o yɛla. Bozo ka o. Zaɣ yoli nya nyin ŋɔ. Zaɣ yoli nya. Bo la bi mo ɲɔgɔn bɔrɔ shɛli puuni. Wa bɔrɔ ŋuni niŋ a di puuni. Wɛ ka n bohla bɔ Ne bo fɔma. Bo bo a bɛ boh shɛli. Nyini. Bɔ lamani. An bi yɛn. To la mata pa ka nya. Nyini bo aba zuma. Shan ko bɔ. Nyama. Fɔma. Mbasanda. Yɛn yɛla mi. A nyɛ bibihi shɛba a laɣim ŋɔ. Ka zuŋɔ ka bia ŋɔ maa yɛltɔɣa yirina tiŋ puuni. A nyɛ bɛ o. Ka zuŋɔ ka bia ŋɔ maa yɛltɔɣa yirina tiŋ puuni. Shee ti nyɛ ŋɔ maa. Ka halli a wahi zɔra a mali ka ti noosi. A gba yi o. Chɛ ka n yɛla binshaɣu. A yi mali yaa bee a mali liɣiri ti mɔri paɣaba. A gba yaa. Bi shɛba n laɣim ŋɔ maa zɔm Naawuni basanda ka a bia kpi. Ŋun maa yɛla bi ta ti bɔ. Ŋun maa bɛ n dihi o la ʒii basanda. Ŋun yaa. Chɛ ka yɛla yɛltɔɣa shɛli maa ŋuna n jɛ gadama. Maa yɛli ni n di vi o ka yi ni zaŋ a bia taɣi liɣiri maa. Ma bia ka zuŋɔ ka ma gba bia kan gba bɔla di gbaam maa. Kana bi si ko ye ni nyini. Kana bi ye a kai bi zɔli liɣiri naari ka chɛ. Ŋun yaa a lum. Yuli zɔmaa ni niŋ Ya lum kumda di pala mila ni. A gba lum kumda. Ka Yuli zɔmaa ni niŋ wahala chɛ ta kulima. Kɛm kuli ka chɛ milo. O ni kɔrigi bii maa ka di O bɛ kɔrigi bii maa. Kulima. Di ŋmana. Kulima. A di kuli bi ziya. Mbasanda chɛ ka n bo ɲɔgɔn bɔrɔ binshɛɣu puuni. Yiri an jɛm na ni buwa zuŋɔ dama ni taa dama chama. Mani yi mani zuŋɔ na. Gbaai ma. M ba Sanda, a bini ŋɔ maa di yaɣiya. A lahi niŋ li yaɣi. Abba. Niriba maa n-kooli ma ka m bɔri ni n chaŋ. To yuŋ maa mi n sa doya ka n yi kpɛrila n so kooli ma na. N niŋ ŋɔna o sa gariti ka nyɛ nyari shɛli ka o suhu bi yuli. Ni bibiɛhi guhim bembem ŋɔna di niŋ ka saha chaŋ pam. Di zuɣu di tu ni a kpaŋ a maŋ n-yuuni di zuɣu. Di bi tu ni saha chaŋ ka a ʒiya gbihira. Ka a yi ʒiya gbihiri ka n kana nyɛli din tooi saɣim m mini a biɛhigu. Dama bɛ ni tum tuun shɛli ni bɛ bɔra, a baŋ lala. Di zuɣu di tu ni a kpaŋ a maŋ pam ka yi M bɔrimi ni a lee baŋ ni yuŋ gom maa di bi tu ni a zaɣisim niŋ. Masa maa mi zaŋsim zaa bela ni ni pa wuntaŋ n ku tooi gbe yuŋ ŋɔ. Di zuɣu ka a kpaŋ ma. N ku tooi gbe ma. Maa mi ni ku bɔri ni a baŋ shɛm m-bala maa. Tɔ, n wumya, n wumya. Naawuni ni siri. Amii. Ni chaŋ. Tɔ, ka pɔŋ yaa maa sa. Na. Hey, ya sani ya chana. Hey! Ti pa wumli lan nyɛ a bɛ o. Nyɛ ya sani ka a guura. Nachimbila, di zo dabiɛm, di zo dabiɛm. Naawuni bi nam a, ka nam dabiɛm tabili a nyɛvili. Nini naɣ tinda, bɛ tin yɛlila so yɛla ka ŋuna. Dabiɛm mali a pam zaŋ kpa bipuɣimbila polo. Nachimbila, di chaɣ dabiɛm mali a ni lala bipuɣimbila maa polo. Zooi la suɣilo, suɣilo, suɣilo! A yi zooi suɣilo, a ni di nyaɣisim. Amaa a yi zaŋ kinkansi, a ni di wahala. Niŋ suɣilo, a di anfaani. A yi zaŋ kinkansi, a ni lu. Liɣiri, liɣiri, liɣiri dunia daɣiri din ka bɛ zaŋ ni bɛ zaŋ fa bia maa shee a niŋ suɣilo. Zaŋ suɣilo ka nya bia maa suhupiɛlli. N zo dabiɛm ni mali shɛli ni n taai gbali. Chachaya. Anche. Anche, ayi. Ayi, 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 ajayo. Ajayo. Ai, ja, iya ci choya, ci chanda, ci choya chanda. Eh, that is Jashi. Decision you shall can ya decision you shall. Decision you shall can ya Hai, decision you shall. Jonya, jonya, ndi joya, a joya. Ah, jonya. Ah, ah, To yi je Ai, jo, jonya. To a cha ken ya. Ma jan ya sha ni. Cha bo cin ya. Ko ya yo ya yen ye wa cha bo gun. Adi yele. Eh, ni ya yin ta na to sha wa. A sha zan cha in ti ye. To chala ni sa. Eh. A sha yan cha wa yan za ya kan ti ta no ni ti ta no ta za tu yan ntin ti din tu nda wa da ni yan go da to ni nyo kan za cha ti ni nda yi chia ta ta ti ye ye. Ali ya cha re je ka ba yan na ma ku cha ma ku sa ka. Ai, ra tu ye nte nya yi do na tu ye nte na za. Ra tu ye. Aku ye. Eh, ti to ti ti no. Ala. Ti ti no. Ti ti no. Ti ti no. Amma ban shashan ya nan man aishibsi yo to asharin gwar gan da yawan kasu kan gobli mo dinan la aishibsi na janna on yo la asharin mo ni na su ya man ka ye man ka ku na aba na da la tin je din boy la kan o minin biel ni mo ko bian mo da bai akarma ando kawla arman yamma da nan aishibsi wa abafa kadan kusirin ku a hala ame da ile kan ile yoyin a kun ya sa sa o ama kan nan ya la so eh mon ah ntoma small boy so Umar jana be Umar na nyonya sheya bana ku kuma to ai sama la shi won nyama na su mai da biyan fa to ye kan yela nyama na su sibil ma nan ku bala a diblin yo ma o min jelen da ngul ni kai nazo try ko saman wo dilmi nyang del wura ko kaya tinne isna bi ya ta min yo to nazo jenda na to war ko fo nazo nyama ka on tigi de kunu balance jibo heka nazo bra ko zan fata fa de jilo jendo ngor gano lor tuna kata mel hadar dilmi manu kunyo ai kaba ya ma mi din kaba yalma lor mo wanda on timdir arziki to na wuri ko tiro da Atama kabun jenda yule. Atayala tenda abus. Na wun su nyama. Mun gunin yan kapso na. Zai sima. Simya. Masa. Eh teme nanke. Sa na parti. Eh chele la nan gwa ma. Nyama keme fuli. Ils appellent le papier très bien. Keme. Mama. Hai. Hai. Ah. Hey, nyɛni. Komanda, hey. Na. N bi bɔhi tiba. Zalima zalima zalima. N bi bɔhi tiba. Lɛŋma lɛŋma. Gbuligi gbuligi maa ti paai. Gbuligi maa ti paai. Ŋɔ ŋɔ. What? Gbuligi maa. Hey. Numu ŋɔ. A bi jaai nuwa pam. Numu ŋɔ numu ŋɔ numu ŋɔ. A bi nyɛ bin yɛri ko. Nyini chaba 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 chaba. Bin farin ka ju kangbaŋ. Yin lan ti bɛlki. Yi ti lan nyɛ ka a sanza niriba ŋɔ chana yin lan. Let's go. Alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Marhaba. Marhaba. To, ci hasan ko mo ti. To. Ami mbasiro. Eh, nyama. Wa be yo ba. Oi. Gafa. Wa, maraba. Wa, do. Eh, no, nan kwamta ba na yin yau. Eh, wa ma. Ina ko to to koma. No, na cha cha. La. Wai takasiri ni ba. Eh, wai. Koma kama kala ko ndura lo ana ya. Yallo ana ka tana nyura. Yi maraba. Na. To, alafi, dama radi. Da mari ira ku ko no ni mo. Aba. Eh, ndar yan kan na changba, ndar changba yan tuni woni ya ira yan na suma yan kan. Aba. To karan nan kan ta wo ni yan ko karan wa ko nan ma. Eh, la ya ma. Ka ko jama. Yɛlimaŋli a yɛltɔɣa maa nyɛla yɛlimaŋli. N tiɛha ti ni ni di tin kanna maa ti di ʒila ti nimmohi malina. Aba. Ŋuna zali ka di maa ku kpalim bɛni nyɛla di tin yɛn niŋ shɛm. Di zuɣu you dey craze? Yes sir. N tiɛha liɣiri maa bɛ a sani. Very good. Di ŋuna a ni tooi deei a ni tooi zaŋli n galisi ti last killer. Zaŋli ka ti zaŋ n pali alikauli. Basi. Abadi. Wow. Aya. Don ken no. Dan ŋuna. Na niŋ a barika. Amin. Eh, na niŋ a barika. Yi pa ku nyɛla yi paɣa. Eh, Man di pun yɛla. Tani ŋuna mi kuli ni ti yiɣisina din be din tooi biɛla. Lala. Ka din di yiɣisina. To laa ka ti chani. Yi pa ku nyɛla yi paɣa. Dabba n-nyɛ ya. Bihi ŋɔ ni ku be din dɔŋɔ. Doo na bi lahi paɣa ka yin yina yiri shɛli ŋɔ maa. A wumya. Laa n-nyɛ li. Yi gba ni ku kpe bihi ŋɔ ni ka ti gba niŋgbuna maa ka ti baŋ ni ti nina maai. To yi yɛn baŋ ni niŋgbuna ni maai. Shee di wɔbigimi ha. In ti tɛhi ni bela kpiimi firiji ni. Domi luɣuli kam ni niŋ bulɔk. Binshɛɣu yuli yaa la. Naawuni zuɣu man bi n yɛltɔɣa ka sheegi. Boss. Phone line di yɛla. To n tɛha n di naan tamli yihina yihina. Nabiri tamli naan zama pam. N daa ku niŋ alikauli ya di ni taa phone. To. To ka n kuli zaŋmi to ka lee kana maa ti bi lahi teei di yɛla. Di zuɣu dimbɔŋɔ maa. Niriba kuli zaŋ ni Nokia, Nokia mali yaa, Nokia. To ŋɔ maa kpaŋkiya m-bala. Laa, ka ŋɔ maa nyɛ one touch la. No, ŋɔ din gari one touch maa. Ŋɔ kpaŋkiya m-bala. A gba gabiri pam. Gba nya phone. Ti ku mali dee. Ti ku liŋgira. Ti wumda, ti pa wumda yɛtɔɣa. To, naa niŋ a barika ni. Amin. Naa niŋ a barika ni. Da, din tin kuli dee. Din dee ni paai alikauli maa, alhamdulillah. To, din ŋuna, yi kuli nya saha, amiliya maa ŋuna, To. bi daa ku da bi nɛma naai, ni ya ni dee yin zali dabisili, Aba. yin ku zali dabisili shɛli maa, ti gba deeya. Wai. Bee ka laa. Wai, yom yom. Ti gba deeya. Da ban kam mi ya nana ka din bɔri vuri. To lala. Ka din beni ŋɔ bɔri lan su. Aba, aba, aba. Aba. Naa niŋ a barika ni. Wai. Bin niɛmda ŋɔ. Wai. Labirata. Di zuɣu ti puhiya pam. Shekali a nyɛma. Laa bini maa paɣa n gbubi la n zaŋ da Shɛɣu ti nyɛ laɣ shɛŋa din be di puuni. Bɔ ka a be chani maa? A naan zaŋ bahi soro binshɛɣu mi ti ku niŋdi yɛltɔɣa shɛli ka niriba. Man yɛn da bia maa nɛma, doo bi dari bia nɛma. Doo bi dari bia nɛma ka niŋ wa. Oi, ka bɔ doo ka ti nyɛ shɛli. Naan zaŋ Dagbaŋ doo ŋun ŋuna a kuri. A nyɛ bi. Mali mali niŋ. To din ŋuna din kana shɛm yaa, ti banchila ni naala ni pii di puuni ka ti da kpalaŋa. N ba soro di a zaŋ lala kpɛli. Ka yi kana ti n bela ka Amaana bini n bala, ti a zaŋ mi. Di bɛ n da ni, di tu ni ti pii shɛli. Ka ti ni n da ka ʒiya lala, di tu ni ti na da banchi kpalaŋa. Ti da banchi kpalaŋa. To banchi kpalaŋ maa kɔŋko a dali nyin dila n da binshɛɣu. To deei kpɛhi deei ma. Ku chɛ ka n kpuɣi kpɛhi, ai. N ba soro a lan pii liɣiri maa yaɣa ka yi man je lala. Zaŋ kpɛhi. Tɔɔ dabisili ŋɔ din ʒiya ŋɔ, o hɛm ya, o ka di bia ŋɔ Zaŋ kpɛhi. nɛma lahi galisi. Kpaŋkiya ŋɔ maa, nyama, kpaŋkiya ŋɔ maa, din ka yɛn mali n-wumdi o yɛltɔɣa. A n ba soro a yaa bi pii li, di zaŋ li pili paɣaba laɣibu. Ŋɔ mi ŋɔ maa ŋuna di bi tu ni a zaŋ li pili paɣaba la. Bɛ lɛhi ni bɛ niŋgiri li mi booni paɣasara. A kamani ni pun yɛra maa, yɛn ka kpɛhi ni shee, to a ni yɛbo ba ni mi ni ka ti suhu garita ŋɔ maa, to di tu ni ti di kpe kpɛbu shee n-ku bɔŋɔ kpe ŋɔ maa. To amaa din beni ka lan yɛli, ti kpe ŋɔ wasim maa bi galisiya pam, lala a ni tooi bi mi so yɛla ka o ti yina, di zuɣu ti yi beni a bi yɛri pam pam n yɛn chɛ ka niŋ wula ka bɛ nya ti a gba ya bo. Di zuɣu a gba bɛ ka laa. Ti chaŋ a. Chaŋ chaŋ. Kan. Ben bɛ la. Maa mi ka de a ni ŋɔ niŋ cham ŋɔ. Oi. Sa mali sɔm ka. Hey, bari le ba. Bari le ba la. Boss man. Mani. Ni ŋuni. Aba abula ba lɔŋ maa. Lɔŋ. Aba. Kaya. Oh, n baŋya. Ashe yi mɔnim chɛ ka saɣaba ŋmɛ ti maa. Yi mɔnim chɛ ka saɣaba ŋmɛ ti maa. Ni taha na yili. Wai dɔkɔ niŋ lala. N ku tooi pahi suɣulo. Suɣulo ŋɔ daa n pahi suɣulo kabili ŋɔ naa n ku ti. A ko n bala maa. To a chɛ ka lɔŋ maa dɔni tiŋa. N ko n bala maa mi yi gba ko n bala ka pahi. Sama yi mɔnim saɣaba ni bi tooi pahi. Man nyɛ shikuru kana ti nyɛ ŋɔ. Boss man. Man. N ku pahi suɣulo ŋɔ na pahi suɣulo. Naawuni zuɣu pahi suɣulo. Hey. Boss man. Mbawa chiman ka cham ka ti le ka ti. Ta yi yi bo ne chaŋ de darno. Ai. Na yɛla ma di jie shee mo. To n kan na n kan na chaŋ mali nɛma maa so ka kana. Mbawa chiman. To. Ka la sɔhiri shɛm mbawa chiman. Ai. Oi. Boss. Mama. Pole ba. Mama. Ui! Yɔɣu nim baani. Koi! Bɛ fama pa. Koi! Da gɔrili! Da gɔrili! Wai, wasu ba ŋɔ maa. Ŋɔ bɛ yɔma. Beba. Beba. Tɔ. A fɔmɔ. A nyɛ o nɛma. Mini n paɣa n Ka ban ŋmaligi kpe ŋɔ yɛn duri n-duri ka kana, ka m bi waɣisi ma m bibigi ma niŋ bɛ maa puuni. Ŋuni n-ku n nyɛ o nɛma bɔŋɔ. O laati bɔŋɔ. Na ye ka ko tai ka jama. Ina saani pema. Nyam an saɣim Ni kurugo ka ni kurugo ka yimpi wa asa sa. Ma an saɣim. Ti ba da wa da saɣim ma. Because to kuto che. Che la bi ya. Ni la ko pun be kpɛŋɔ tumda. Aw du mu mu. Aw me wa atuma mbaya. Wa jama. N yo lati ma, n yo lati. No. This is a shahara mbaya. This is a shahara. Ma nye. Lɔɔri ko tɛmɛ lɛri ka daa nuu kari. Wai! Uwa! Wai. La! Zama abin a nema son kaka na kaka. Ta baya to amma. A ʒini maa ka damdi bi to dama nyɛ ŋuna yɛla yaa bi baŋda ka niri kana ti zani laa ka ti nyɛ taari. Oh, a bi gɔligi ma maa, Kumaya, Sariya, ka bɛ maa ka Sariya. Naam. Oi. Ni kana Ibabonia. Baka. Jama kamiya yi ma polo, jama yi ma polo. Ne ba ma polo. Paɣa nyɛ yɛla. Saɣasim na polo wala. Saɣasim na. Yɛlim ba dim dali. Sariya. Tin boli ma lafiya a baaba n boli ma na ti tili n saɣasiya. A baa ni bɔha ni o ni boli maa ni o ti yɛ liɣiri bɛ o. Ka a mini a ti zo lee chaŋ daani n ti danda yi bindira yi binbɔra ni nyɛ binshɛɣu ka amiliya maa lo dima bɛ ni alizumma dali amiliya maa ni lo. Di niŋ ti nyaɣisim pam. Oi, Naawuni zuɣu, oi. A mi zuŋɔ dabba o ni kuli gbubi shɛm ŋɔ maa. Di mi niŋ kpirikpiri lala maa ka bi wali o waliŋ n-nyɛ so sambani ni. Ti ni lu maa yaɣati la yɛn nyɛ ka ti noli ta. A wumya? N wumya. Ko n daŋ yɛla ka a mi hali ni ʒiya shɛm maa, a mi ti ni di o laɣ shɛli. Ka bi yɛla ni a chaŋ ti da nɛma ka yi ku bɔri a mi mi a ni ni ʒiya la. Ti ni yɛn kuli o. N baaba maa yɛ n wumya. To n mali ya shili chamiya ti da yi nɛma. Ka yi pun niŋla shili maa, to yin chamiya ka n chaŋ ti yɛla a ba kpɛma. Alhaji Kafa, kaman chaŋ ti yɛl o. Dama di lahi ʒiya ni n chaŋ ti mali o saawara, o yaa n yɛli mi ni di chaŋ bimbɔna n-ti ni bɔni maa. Chamiya kaman chaŋ ti mali o saawara. N ni chaŋ ka kana, di zuɣu yi niŋ yi yimiya chaŋ ti da nɛma maa. Yi wumya bɛ o? O ti ya liɣiri. O titi. To chama yi ku niŋ ki mali ti chaŋ ti Yi daya, yi ku darila yin bɔri shɛŋa. Wai, yi liɣiri lan yɛn ka a yɛn kuli maa. Wai, a wali paai ŋuna, bɛ viɛla. A nyɛ bihi. To suhu bahi yu. O mi ni kuli. Baba Gawan maa ka o na ku bɔra. Naan gafiri o mi ni kuli. Kpalansi kuli liɣiliɣila ŋɔ maa ka bɛ nya liɣiri la no. Ŋun ku doli ni ka o daa baŋ ni o shi a daa baŋ ni o shi. Ka o gbuni pam pam ka kampaangi maa ka yi duri buɣi ya nya zaŋ tin ya. O lan bɔri liɣiri maa, o bɔri ma hali ti ni da o chiche kurili zaŋ ti o. Lala bɛ o. Ka ti da o chiche kurili zaŋ ti o. Di so Tumbo ka ka a tum, tum sani. tumbo ka a tum. Ka o gbuna ka o liɣi ka deei bimbɔri bini maa. Ni ŋun tooi zaŋ tuɣi tuɣi ŋun tooi tam tam taba. Chaŋ chaŋ ti yɛli, o ba kpɛm ka kana. Nto, di yɛli maŋli bala. Ɔ, n yaa bi mali o sawa. Man bo, man bo Ami, do tɔɣu. La ka A, do tɔɣu. N ba gbaŋ maa ʒi bi, o daa bi kana ba. Wai, do tɔɣu. Ka din ŋuna. Shɛli ku chaŋ mi niŋ o shaawara. Wai, to zuŋɔ bia ŋɔ yɛtɔɣa buni bala. Bin shɛli ku nyɛ liɣiri ŋɔ. Doo ŋɔ daa riziki ŋɔ yaɣiya. Ka o ku ti ti ka ti diri di yuli maa pumpɔŋ a ba ni yɛli binŋma shɛŋa. M maŋmaŋa ni kpalim sɔri sitiri shɛŋa ka kantɛnim ŋɔ zaa n-sɔri ma, ka bɛ yɛli ni bia ŋɔ saɣi ka bia ŋɔ niŋ naŋgbantuɣu. Chɛ bia ŋɔ bi saɣi bini ŋɔ ka nya. Alaikum salam. Nyin tim bihi na kanna ka n ku ʒiya duli. Ti malila shili ni n-chaŋ dee. Ka alaasambili nima bi bɛ bi ma daa duɣa maa ka daa bi yɛli ka bɛ zaŋ bini na. Asiba zaaha ka n kuli ʒiya m-mali shili n-ʒiya n-gula. Nyin ni ti yina ti ʒiya shɛm. Naa. Naa m-bɛni. Naa. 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 Di dabisa. Yisa gbihiya. Gom bɛni. Tɔ. Tɔ, ka wula alaafee ka a deei a tim bihi ŋɔ? N kuli tim bia maa na ka yaari chaŋ shɛli maa, ka lahi yina tuhila deei bia ŋɔ soli. Tɔ, n daa bia maa ti ni daa zaŋ tirabi chaŋ bi deei Fanti Dakun, yɛra Fanti Dakun. N zo maa ma o kpaŋ o maŋ pam, dama leefe maa ka o pun zaŋ tahina maa. Ka m be ŋɔ yaa la, o tahi leefe maa na, ka n na yɛn yɛl a yaa, hal bihi maa man yɛli ba ya bi chaŋ ti daai bɛ nɛma ya ka n deei. Ma din nyɛ shɛm yaa, a yɛli ba ni bɛ chaŋ ti da bɛ nɛma, di di tumi ka a bol o n-kana kpe ŋɔ, ka n ʒiya ka a yɛl o chɛ ti da yi nɛma, domin yi dan ni tahi deei leefe maa na. Mo daa yɛliya, Wara kana dahin shɛli ku zali o zuɣu maa gari ti kpe ŋ-ŋɔ, ka m bɔh o ka o yɛli ma ni o bɔri ni o ku tahi leefe maa na ni amiliya maa ni niŋ pumpɔŋɔ. Tɔ! Ka m mi ku bɔri ni m mini a ʒini kaman dee a ni kana shɛm ŋɔ maa, di niŋ ma nyaɣisim pam. Yɛli ma, Dagbaŋ kpamba ŋahibu ŋaha ni ti bini ti bini. Bini na ŋun ku beni. Bɛ ŋmala shɛli. Ɛhii! Ti zaŋ ti fantɛri kunu. Bee ka lala? Ka yi dee bimbo gawaan yɛla ni? Baba gawaan yɛla ni. Bee ka lala? Ka ku yi o yɛla. Ɛhii. To yɛlimaŋli ma mini di yuuni shɛm. Ka yuli kamani n ti zo n-nya ti ni doli zuŋɔ bihi ŋɔ maa yɛtɔɣa. Bɛ n jela vi soli ni. Ayi vi kani. O mali liɣiri pam. N tɛha bi mi o, Fantila kuna a bi mi o. N mi o. O shɛhi nyɛla yuli shɛli o ni me n-zali maa. Chɛli di liɣiri maa zaa, liɣiri ŋɔ maa yaa, liɣiri ŋɔ maa, a vihirila di gbunni. M biɛli ka n yili maa ni ku be shɛm maa, mari tu niŋ gba ku mali o ni be shɛm maa. Tɔri pa taali. A jɛmmi n-nyɛ o a baaya m biɛli. Mo bi yɛli ni. A jɛmmi n-nyɛ o a baaya. Yɛmma bi yɛli ni bɛ ni niŋ li bakɔi ŋɔ ni bɛ. Tɔ, a mi yɛli bia maa ni o chaŋ ti da o nɛma bee ka lala? Bɛ chaŋ gba kaman kanni ŋɔ. Tɔ, tɔ, n ŋuna di viɛla. Ka chɛ nyin ni yɛli shɛm, Baaba Gawani ŋun yaa, Dagbamb ya ni duɣu kpima yi ku tooi taɣili taba. Lala n-nyɛ li. N yi zaŋ kpalanzuli gbuni o, ŋuni n-ka, ka n gba ka. Ŋuna n tom kpuɣi m bia, di saha ti ni ku wɔɣirila no yuli maa. Amaa a yuli Baba Gawan, Tɔ. N tɛha ti ni ʒe ŋɔ yuun shɛli din garila, Baba Gawan gba zaa o mini o biɛhigu ni o daariziki. N tɛha afa so beni dee Alhaji Majiru Ghana Airways ma agent n-nyɛ o. Niriba anii ka o daa tahi ma ka o sani ka o gbubi ba n-chaŋ ma kaman n labina n-ku ʒi ba kuna ka bɛ zaa yino kam mali bɛ daalaafee. A suhu n jaa yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa. Ayi, n bɛ Naa zu ka yɛla maa. Bɛ mi ni da nɛma maa. Ehe, to fa nɛri kuli maa di pa taali. Wani niŋda ka ti niŋ to Naawuni ni ʒili o mini ba. Ami. A suhu di zo. To n bɛ n bala maa. Ehe, di nyaaŋa ti je vi. Ehe, ka a yɛli yɛltɔɣa shɛli maa ku shɛhima m-bo m-bala. A suhu a suhu n zaŋ bia na a chani doli ariziki laannim na a mali tira. Zom Naawuni, ti daŋ ŋɔ maa, lala ka ti banim daa tira. Ti banim daa yuunimi n-nya biɛhigu maa ni chani shɛm, n-nya ninvuɣ maŋli, n-nya zuliya viɛlli. N-gbaagi lala bia maa n-niŋ wula? M paɣa maa n-zaŋ ti zuliya maa, bɛ daa bi doli liɣiri. Zuŋɔ ŋɔ a ni ti baŋ ni o malila loori, o malila bumbɔnim ŋɔ maa, ka a mini a bia ŋɔ maa o ni niŋ amiliya maa zaŋ paagi. O di yɛn daala liɣiri maa buu zaŋ ti o. N ba sanda. Wula bala. Wula. A ko suwa ba. Wula. A ko suwa. Wula. Eh. Shebe. Nyama n vaa nema na. N vaa nema na ti zaŋ zali n duu. Ŋun nema? A ko suwa nema. Ka bala ti zaa duu wula? N chaŋla o yidan yili n ti yɛli o yidan maa o ni kana ti kuli n yidan shɛm. Dinzuɣu o yidan chɛ ka n kpuɣi o nema na n ti zali n duu. Duu maa o duu m bala. N gba nema ka n va n kuli o yidan nyama yɛn chaŋmi ti kuli o gba yidan maa. Bɛ pa lala ka a yɛli ma. N yɛli o sala yini labina buum na. N ba sanda gaafara. Yini. Hey! Wai! Yuli duu maa, yuli duu maa. O kparili mi. Oh, n nema ka o shiri vana ti zali maa. Hey! Wai, la ilaha. A nyɔŋ wula ka yɛn ko ti yɛli n yidana. Dabiya! Hey! Sanda. Oh, a nyɔŋ wula ka yɛn ko ti yɛli n yidana. To yɛli ko tima maa, eh. Wula ka yɛn ko ti. Kuli ma man gba ni vaa nema maa na. Wai, ai man ku to kuli. Wai, wula ka ti yɛn. Wula ka yɛn ko ti yɛli. Man ko, ai man ku to kuli. Man ku to Ka wula ka ti yɛn gba. Eh, ya ba, duba. Wai, i wa tima yɛli. Man pa wula ka yɛn. La ilaha illallah. Wai. Wai. N ba sanda man ni kpa man ku to kuli, man ku to kuli, wai, man ku to kuli. An ta mi shɛli ka ni ka ŋmɛ n ti. Man ku to kuli. Wai, man ku to kuli. Wai, man ku to kuli. Wai, man ku to kuli. Man ku to kuli. Wai, man ku to kuli. Ka laa saawaranim ka yɛra, M mi ni a ni gbubi dimbɔŋɔ maa, a baaya. A yi ka hal viɛlli, dimbɔŋɔ maa ku tooi viɛla. N yɛn mali hal viɛlli ka dimbɔŋɔ maa viɛla. Doo ŋun ku bela dimbɔŋɔ ni amaa yi yoli nyɛ ŋun ka so mini dimbɔŋɔ. Amen. Di kɔri. Ŋun bala? Wula yuŋ saha shɛli bala? Ŋun bala? Oh. Ninvuɣ ŋun bala ka ŋun ti kpe sa. Mani, gafara. Eh, kpɛma. Oh. Ka n ti kpɛri yuŋ saha shɛli ŋɔ ni baaji gba. Eh, di ku kana shɛm bala. Ano wala. Naa. To. Alaafee? Eh, alaafee. Ye n yɛrila n ba sanda. Wula? A paɣa ku suwa. Do n ba sanda duu. A'a, saha shɛli ŋɔ. Ka zuŋɔ n be tobaako ka zuŋɔ n nyɛli. Ka o kanna ka min la kaman dee shaawara. Ka o kanna ti maandi n ba sani. Biɛɣu kam di pa yuŋ wuntaŋ ni, di pa yuŋ wuntaŋ ni. Zuŋɔ maa di mi ni paai shɛm maa n be tobaako n bi mi ni yɛn gbaai shɛm. N bi lan mi ni yɛn niŋ shɛm. N pahi suɣili maa n zaŋ tariga. Kara a bɔri ni a yi ma ni sanda malila a kosuwa. Man pun kana la yili ŋɔ n ti kpuɣi o taha, o bɔɣatinima, o saɣa mondi kuɣa n tahi ti yɛn ŋmaa n ti zaŋ zali. O bɔri n ba sanda to ŋun beni ka n gba va n nɛma n kuna yili ŋɔ n ti kula. O bɔri n ba sanda ŋun gbubi man gba ni kpalim yili ŋɔ. Paɣa n suɣiri o. Man ni kuli ni ku kuna o ni kuli man bi lan chani shɛli. Paɣa n suɣiri o, n be ni n ku tooi kuli saa yuŋ ŋɔ. Paɣa n suɣiri o, n ku tooi kuli saa yuŋ ŋɔ. Amaa man ni ʒi shɛm yaa, n ku tooi kpuɣi paɣa ŋɔ pahi. Ti yɛn niŋ shɛm yaa. N bi lan chani shɛli, ni ku kuna maa n kuli naa, n bi lan chani shɛli. Ŋuni m bi zɔri o fi ka niŋdi maa, man zɔri fi, a yi yɛn niŋ shɛm yaa, ni taai dooshee ka a dɔni. Ya, man mi na yɛn dɔni. O dɔni yi dangoro zuɣu, man mi na yɛn dɔni, man bi chani shɛli. A ŋuni tum o nya pahi suɣiri o, ni mo ka ya pahi suɣiri o, a yɛn ni o do sanda duu, yɛtɔɣa n ku tooi dihi tabili. A ni yɛli yɛtɔɣa shɛli maa, yɛm ka a yɛli maa. A ko suwa tum ma tuuni. To, di ka gbaya, wai jira, zaŋ o kpe duu. Ya, du dinni. Ni ku kpe duu ŋɔ na, m bi lan yira. A bi lan niŋ bo? M bi lan yira. Oi, ka n duu ŋɔ ni. Ka ya? Zaŋ o kpe nti bo biɛhigu o shee tooi ka o dɔni. Ai. A'a. Nyama, zama. Zama, zama, zama. Wai ta ba so. Ba ba. Zama. Na wum ni za zama. Nyere, nyere. Agba ta mal. Zama zama ka. Zama. Dadin bi. Foma. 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 Dadin bi. Dadin bi. To n pɔŋɔ yaa, ne n niŋ shɛm yaa, chɛ ka n boli nɛma yi, ka m mi na chɛ. Ŋun dee shiri be sanda duu. O beni da Eh, to paɣa ŋun dee beni, to a gba duu m-bɔŋɔ. Ti chaŋ. Ami, ti kɔŋ dala zaɣ viɛla viɛla ni namda viɛla ŋɔ. Bɛ na bin kana ti deei bɛ daashilali. Ni bia bo, ni bia maa ni kani maa, ni bin kana ti deei bɛ daashilali. Tuŋ ŋɔ maa zuɣu ka n daa pun nya ka yɛra yɛtɔɣa maa. Naawuni ni ku chɛ ka m mali ti yɛn ko piɛla ŋɔ maa n kpɛma ŋɔ maa. Di niŋ ti nyaɣisim pam domin ti tiŋ kana maa. N nya ʒishee. Di niŋ ni hi ti bɛ ʒini mali mali ka ʒiya. Ras, sana, saniya. Alaafee ka ti kana maa. N nya ʒini, n nya ʒishee. Ti ku tooi ʒini ti zaɣ yino kam chuu billa ti gbunni ka ti ʒiya maa. Bɛ ni yɛli ni niriba maa chuu la, to tinim ka bɛ yɛli ni ti mali chuu maa. Di zuɣu ʒi kani. Ti mi ni daa niŋ alikauli. They will my boys. Yeah, boss. Ti daa niŋ alikauli. To, ka alikauli maa mi daa gon chaŋ chaŋ hali ti zani so kiba ni. Domin ti paɣa maa, o daa lɛbi buŋ ŋun kani. To o ni niŋ buŋ ŋun kani ŋɔ maa, ti mi daa zaŋ alikauli na ti tin ya. O mi zuɣu ka ti daa tin ya maa. Ka zuŋɔ n kani ŋɔ maa, n lihiri maa, bo n-lee tu ni ti niŋ? Ti niŋ adua. Ras! Ya zuŋɔ paɣa maa lan kani ti mini ba alikauli maa, bo n-tu ni ti niŋ? Di tu ni bi labisi alikauli maa ti ti. Asarachi maa ka ti yɛri maa. Afa. To ti mini daa yɛn pali alikauli maa, maa ti daa bi zaŋla shintɔɣu ni na. Yin kana shɛm hali ka marafa nim ti gbubi ŋɔ. Ti di ka yɛltɔɣa shɛli. Marafa nim ŋɔ ŋuna ma tin kana maa ti bi ŋmɛnya. Laa ka ti ni pun chɛni. Ti bi ŋmɛnya, laa mi ni chɛni ni bala. Zo maa Duuma la Naawuni, zo mi Naawuni. Shɛli yɛ lala bini maa. Di bi lan tu ka yi doli Naawuni yi ti o fukumsi na, yinim bi lan deei n kanna ti zaŋ ni ŋun ŋɔ yɛtɔɣa maa n lan pahira, domi ti nyɛ suhusaɣiŋgu ka a nyɛ suhusaɣiŋgu. To yɛli ka o To di zuɣu a chɛrila ŋɔ ni ŋɔ maa n zaŋ ti Naawuni bee n ŋmala ʒiɛhi. Di waa to zaŋya ka ti zaŋ ti ti Naawuni. Dini ka ti Mi ku zaŋ? tooi gbubi li. Asirachi maa mini baajinim maa. Nyama, karigo yɛtɔɣa. N baaba dim suɣulo. Ami, a lee bɔrila vuri bee bee a bɔrila zabili? Ma ni yɛli shɛm maa, a chɛ bi Naawuni ti o fukumsi na, ka o ni tahi ŋɔ na ŋɔ maa, a suhu dammi ka ti suhu dam. To di ku chɛ ni ti Naawuni kee la yɛn ni kana ti deegi deei binyɛr shɛŋa ŋɔ maa ŋɔ, ti na ʒi n-nyɛ li. Hal ka a ti yɛn kana ka kalimina ni soojanima bee banim m-bala, man ku tooi baŋ ba. Di zuɣu pahi Naawuni zuɣu Naawuni yim ni yaani. M baaba, dim suɣulo, a mi a lee bɔrila zabili bee a bɔri ni ti wahi chuu ni nyɛ shɛli? N bi bɔri Naawuni. To n je ni ti wuhiya chuu ni nyɛ shɛli. Labisimiya ti daasiraachi tɛtɛ di deebu ka ti kana. Ni baajinima. Ni baajinima. Ni baajinima. Ni baajinim daa be di ni. Boss, Labisimiya Kariko. ti daa alikauli. To n wumna. Foon shɛli a ni daa dan yi, bini. Thank you very Kan na nyɛ o mali sura di Thank you very Ye phone maa na, ye phone maa na. Ye phone maa na, ye phone maa na. Yaari kada. Phone maa. No, ye bin maa maa. Ye bin maa maa. Bon, ni nyɔ mara fɔn o. Na mi yɛla ko shɛli niŋdi shɛli. Bin du ya. Ka bɛrɛ du. Ti zaŋ, baajinim maa na. Maya, baajinim maa mi na a sɔrɔ a kini. Chɛba. Na zaŋ baaji, zaŋ baajinim maa. Baajinim maa ka ti bɔra. Ka di taariya ti o. Nyɛma, di maa ba, ka ŋɔ ti ka ti pa bini ŋɔ yina. Lɛwuma, lɛwuma, lɛwuma ka pa. A maa ni zaɣ ku kana. Nyɛma, o Naawuni, a bini shiri ku kani ka fitina ŋɔ ti lan paara. O sɔŋ bala. O Naawuni. Ti bi wumdi ka bɛ ku booni chuu naa, chuu naa. Ŋɔ maa m-bala. Chuu naa, maa m-bala. N lahi nima, ka a yi ku chɛ Naawuni. Mana, mana, mana. Zaŋ na, zaŋ na. Di chɛ liɣiri maa. Boss. Hey. N tiɛha binshɛɣu kam laɣinya. Di laɣinya. To amaa naa sarati maa ni ni ŋun daa piila di puuni Dabanchi. Yɛtɔɣa yoli m-bala. Ka o piili Dabanchi o piimi ni di mali bi bukaata o bɔni li labisi. N ni wuhi di yurilim. Mani ni wuhi di yurilim. Yɛtɔɣa bile ti bɔŋ. Ni yuuni nini. Yuda Grace. Kpaɣiya nɛma maa. Kpaɣiya nɛma maa. Move. Zaŋ bin ŋmaa maa. Abunya. Very, very. Pass, let's go. Kin yɛ yɛtɔɣa shɛli n paati maa. Di bi yi so sani. Yi mini ninkurigu yi beni. Di tuya ka yi zaŋ o ninkurili jilima ni nyɛ shɛli n zaŋ ti o ka wum din yɛtɔɣa. Zuŋɔ bin kara wa o bi dihi ti fii ka yi. Baba Gawana daa mi bia maa ni nɔ. Nyin daa na ti deemi. Amaa Baba Gawana daa shɛmi ni o tahi ma maka ka chaŋ ti yɛli Alhaji Majid Ghana Airways ka bi sabi ti niriba anii ka o daa sabi ni ŋuni ka bi doli chɛ maka n tooi niŋdi dee n yɛri maka viɛnyɛla kunna ka a yiɣisi n lirigi a maŋa yɛli ni dee ŋuni n ka ka a ka to din bala a yuli maa ni o di bi diinya. Njɛli ka lala n-nyɛli. Lala n-nyɛli. N ko n daa dirili. Ka nyɛ suhu tamli ŋɔ paana n kɔri naa zaŋ yɛla daa. N nyɛ shɛm yaa. Ni wula. Yisima kuli, yisima kpe. N yɛli ŋɔ. Tukula kom maa naai. Ni kom maa naai ka ti naan yihi ka a kuli. A chaŋ dɔkta so ŋun daa zaŋ a la na sani ka dɔkta maa ti zaŋ a kulisi. N zuɣu a yi ti n chɛ ka nɛɛsi ŋɔ zaŋ a chaŋ dɔkta so ŋun daa zaŋ a maa na sani wani o zaŋ a kulisi tiŋkpaŋ maa yaa tiŋkpaŋ ka a yina bee to din zuɣu ti yi yihi kom maa di ŋmani kom maa mi naami maa gba n zuɣu ti yihi ni yɛn yihi din biɛla amaa a kuli pahila suɣuri ka n yihili maa ya din biɛla din zuɣu chaŋ gbaai yihi maa ya. Tirana ka ti nyɛ sarati yɛra ti bia ti naawu yi kɔni ti mi ni daa kuli zahindi ni kaman wan yisi wan kpi wan yisi wan yisi maa naawu ŋuna doro ku bela di biɛhigu shee nyɛvuli ku bela di biɛhigu shee ka chɛ doro sɔhila n sa chaŋ n biɛli sani afa ka afa ka o yɛli ma ni o mini dɔɣite maa m-bala ni bia maa ni niriba yi n-yi o n tɛha soni o viɛli gari o ni daa be shɛm. Boo! No bi niŋ bo. O kpaŋ ni zuŋɔ bakɔi buta. Boo wa. Ka o be o yiŋ maa. Yi pa naa maa ka ŋuni. To di zuɣu ni n kpaŋ o maŋ ka n kana ka ti chaŋ ti puhi dɔɣite maa ka niŋ o naan doo suhigu ka o wuhi ti sabila ni nyɛ shɛli ka ti lee ti ni tooi nyaŋ ti ni tooi boora ka ti boora. Ai, man ŋuna an ku yɛli ŋɔ maa zaaha yoli. Wai. Sukpɛŋ mɔɣu ti ku suni ŋɔ maa naɣila man nimbili n nya. Nimo ka yaa maa mi ni ku ŋma ʒiri. Man nimbili bi nya man na kana ti ŋɔ. Ku ŋma ʒiri. Ko n bia ŋɔ. Yɛlimaŋli ŋɔ ŋuna a tɔ maa mi ni bɛ ku ŋma ʒiri. To Naawuni bɛni. O chaŋmi. O bi chaŋ o naan ku yɛli a ku yɛli la. Naa mi chɛ ka o yɛli shɛm ŋɔ maa ka di nyɛla yɛlimaŋli ka di niŋ tabata zaŋ ti. O bia ŋɔ na o bia ŋɔ yɛli paana. O naa bi chɛli la o daa yɛliya. Ka bani n bala. Bia ŋɔ. Oi, chanya. Ye ka nyin ba. Ngani? Wai. Wa, na chɛli ka ti Wa, garima. Ʒinima, ʒinima, ʒinima. Wa, ʒinima. Ʒinima. Wa. Na, na, na. Na, ʒinima, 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 ʒinima. Wa. Na, na. Ai, na. Nyini nyam ba dɔɣite la. Mana, mana, mana. Ma nyɛ ka Wa. Na niŋ a barika ni. Amin, amin, amin. Ti dabisa ayi. Na, na. Ti dabisa ayi. Na. Na kpaŋ maŋa. Na. Na. Na, ma. Wai, na, n ba dɔɣite. Na. Na. Ba gɔn bɛri bɔ. Na kpaŋ maŋa. Na. Na daboniya. Na. Wai. Gɔn bɛni. Gɔn bɛni. Gɔn bɛni. Di ka ya ka na goli na. N ti la tɔɣisiri n biɛla yɛn daa kana a sani ka a yɛl o ni Ka yɛl o ni yɛl o ni yɛl o. Na hali nyin daa zaŋ o wuhi o gba. Kaman di ni kana ti maali o saawara yɛli zuɣu biɛɣuni n sɛn kamina ti nyam biɛli ka ti kana ti puhi. Lala n nyɛli. Ka lee nyɛ nyaa o ni tooi kuna bee o ku tooi kuna. To din ka n yɛl o kaamili kpɛri na maa. Din kuli bɛni nyɛla loori n daa nyɛ o. Ti daa wumli kpe. Loori n daa nyɛ o. Ka ti lee kana ka bɛ ni bi zaŋ o chaŋ ashibiti ka ti bɔhi ashibiti. N sa tɔbira zaŋ o kama na. Na yɛ kɔni n tɛya ka Ba dɔɣite. ti tibi o yuuga sani pam. N ti o paai yuun pia. To n paai yuun pia maa ka di sani maa hali ka ti gooni kama ni n zaŋ o kana. N ni ti zaŋ o chaŋ ti niŋla naawuni zuɣu. Baba Gawan mi zuɣu ka n deei. N zaŋ tuba n mi o ka di yuugi. Bo! Baba Gawan, tuba n daa Ba bo! Baba Gawan. Uwa. N wum ni ŋun daa laɣiri. N mi o ka di yuugi pam. Ninsal bini N mi o daa nyaɣisi pam. Kara ti bɛn yoli. Ah, kuma kare. Uwa. Allah. Tunan kun na na wani zuɣu ka zaŋ daŋ ti. Na na sablara. Ami zilma zilma ma zilma. Di to ta kara puuni. Wai. Eh, ce ke so. N ba dɔɣite ti ku yoo. Ah, kuma bɛn do puuni. Ai ban ba dɔɣite n mali ŋmana n naan kɔhi ka di zaŋ. Sini niŋ la Naawuni zuɣu ma. Ah. Eh, yuli bɔ laɣisi soochi. Abu mu yuli maa, abu gum na yuli maa. Ai. Eh, ti niŋ la Naawuni zuɣu. N ba dɔɣite Naawuni deei sani. Ami, ami, ami. Naawuni sabila. Sili kara puuni. Din ŋuna, ka ba ka ti yɛn gbaai. Din kuli niŋ shɛm nyɛla kaman dee, ma lee dee soli la soli. La. So, Ka a ku chaŋ ti niŋ nangbani suuli ka a suuli Kai, ka na kuli. di saha ti niŋ ŋɔ, a Tɛlli daŋ malila gom, man daŋ zuhu kom. Ti bi diri yiri yiri. Eh. Ti ni kuli chɛ ka yina, na ti lan paai yina. Di bi chɛ ka ni, n kuli lan kuri m ma. Ni mi ni zala la soli. Ayi, Wai, chaɣ zala soli. To m mari ŋuna. Wai. Naawuni N ba dɔɣite. Kara, wai. N shɛli ka di puuni. Naa ni sablara. Yawa, ami. Naa ni sablara, naa ni sɔŋ gbabo. Huwa. Sariya, kara nyɛ m bala. Kara, ara ku chaŋ ti be silimiin niriba maa sani. Huwa. Kɔi n ko bia, Naawuni. Baba Gawaani. Ka ka samli din yɛn yɔ a mini dɔɣite. Shee bin namda zaa duuma. Naa gaafara, Baba Gawaan yi ʒinila ti kuŋ gbuni, din bɛn ti mahali. Baba. Baba. Yisima. Yisima. Maraka gbihira. Di gbihiriya. Liɣiri takaha wuma pam. Amaa di kaman lahaʒibisi. Paɣa so a ni nyɛ ŋɔ maa daliri n yɛn chɛ ka a di laɣ shɛli ni daa di ka guui zala. Lala paɣa maa chanimi ka ʒiri ariziki. N daa jɛmi ni n wuhi a liɣiri maa shee ka a zaŋ li doli bilim bilim. A ni daa na be a ko maa, n yi daa wuhi a di shee, a daa naan ku lan ti ban gari a jilima. N bɔrimi ni a nyɛ liɣiri takahi kuli ka n naan wuhi a din be shɛli. Yisim yom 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 yunti suu ŋɔ. A nini daa neeya ka m mini a yɛbi kɔri luɣ shɛli polo. To cham taaŋa maa gbunni. Ti koli maa sunsuuni n-daa bala. Taaŋa maa di na ʒeni na bi kuui. Ka a lihi di gbunni zaŋ kpa wulimpuhili polo. N daa zaŋla di ka guui sɔŋ nimaani. Domin jɛni n zaŋ ti a ka a na pɔra. Yiɣisima n-ti kurigili ka ya ŋɔ zaa wum a damli. Ka a dimnim yuri ka je ka bɛ yu a talahi. Paɣa so a ni nya ŋɔ maa dahalbarika puuni, a dila wahala ka nya o. Lala ka ti yaannim daa niŋdi ka nyari paɣiba. N yɛra maa ka labirila m biɛhigu shee. Sadiya. Ti ni doya maa, a bi wum yɛtɔɣa shɛli ni yɛra. Ka yaɣa chana, yi ti suɣi ŋɔ yaɣa chana. Yɛtɔɣa min ti bala. Yi ti suɣi ŋɔ ka a yiɣisi ka yi naa kanna ka. Yɛtɔɣa min nyɛ shɛm. Wula! Boss. Wula, wula! Ka yɛra. You dey craze, wula! Kunu na a chimo daa sunsuuni maa ka an Robert left. Boss. N niŋ bo, n niŋ bo, n niŋ bo. Ka bɛ paai na ni alaafee ŋɔ maa. Bɛ fa binyɛhiri maa zaa. Bimbo! Loorinima maa ni laɣi shɛli ti. Tini nya viɛ ka tini na zaŋ zon tiligu ŋɔ maa. What? Boss, a pahi Naawuni Viɛ ka ti zaŋ zon tiligu maa. Boss, a pahi Naawuni suŋ. Hoi, biɛli che Naawuni maa bini ku lɔti ka ti zon kpe mɔri maa ni, bɛ bi nya ti. A fɔ maa na yiɣija! Ʒirila ni nya. Boss. Ʒirila ni nya fɔ. 419 ka yɛn niŋ ma maa. Zom Naawuni, boss. Ʒirila ni nya Zom Naawuni, boss. Eh? Boss. Zaŋ nu pa a zuɣu, zaŋ nu pa a zuɣu ni. Man ka a yi niŋ 419. Eh? Boss, zom Naawuni ni mo. Nini? Man ka yi ŋmari shiri? Naanso boss, Naawuni zuɣu, nimmoo hali ka nimmoo zuɣu. Ah, man ka yi ŋmari shiri? Zoya maa ni, zoya maa ni, a chimo da zoya maa ni. Man ka yi ŋmari shiri? Ka ʒiri, ka ʒiri, ka ʒiri ka ti ŋmara. Go down, go down, go down. Yɛli ninkpara maa. Hali ka nimmoo zuɣu. To nyin dee ni laba shɛm ŋɔ maa, to yi ti tima simi ni ninsal bɔri bi dee wuhiri bimbɔra. Di naam maa, chɛ ba nuu. Yawuma, chɛ ma. Yawuma, chɛ ma. A nyɛ bukaata maa, di zaa bɔŋɔ, di yuli m-boli mi ka shini. A wumiya bɛbɔ? A wumiya? A nyɛ ni yɛla ŋun maa? Ai! N je dahin shɛli yɛtɔɣa. A yi niŋ paɣa n yi bi bo bia maa, o suhu ka zaŋ loli maa, liɣiri maa ni kuli o ka o zaŋ ti kuli do so. A wumiya? A wumiya? Baba Kawale na pa me soro. Baba Kawale so me na wene den tai. Baba Kawale na pa me soro. Baba Kawale Umar Jalla kunojeli. Baba Kawale na pa me soro. Baba Kawale so me na wene den tai. Baba Kawale na pa me soro. Baba Kawale Umar Jalla kunojeli. Hello? Yeah. Di yuli maa. Di yuli maa n na bela ami liɣiri ŋun yɛltɔɣa n bɔri liɣiri pam dabisi ŋɔ sunsuuni ti ni niŋ amiliya maa so ti bɔri liɣiri pam ti bɔri liɣiri pam so okay ami ama oi amiliya bi niŋ easy ti daa di laɣa kara pam oh insha Allah oh to Naawuni beni ami Abu Chango puhiri maa na o gba paɣa silimiin paɣa. Baba Gawani na pa me soro. Baba Gawani sumna wune din kai. Baba Gawani na pa me soro. Baba Gawani umar janna kunan sari. Afa, na zo n bola yi shɛli ka di wumma pam. Baba lɔɣu lo yaŋ. Baba Gawani bee Baba lɔɣu? Tɛ, Baba Gawani. Ah, wa, yaŋ liɣiri lan maa. Kula yili ŋɔ. O bia maa ya, ka n gili gili hali. Yaŋ zaŋ liɣiri lan maa. Yili ŋɔ. Din bala. Ai. Afa yili ŋɔ n bala. Din bala. Na zo mi mini yan na chaŋ. N boli mi hali n gili sunsuuni ŋɔ maa saha ka di wumma. Ko Dagbamb ʒiya ni bɔhiri mi tiŋ la. Paɣaya paɣaya. Dama naa zo. Assalamu alaikum. So kan yo. Ŋuni ka bari? Sadia. Wula ka bɔyila? Wula ka so mini o paɣa chani ka a ku yɛn boli ka ku boli suɣulo? Dim suɣulo. Sadia. N tuma taali pam. Suɣulo ni daa niŋ a niriba maa shɛm maa, Naawuni zuɣu. N yɛli ni di niŋ ma suhupiɛlli n ŋmala ʒiri. Di zuɣu chɛli n taali kpaŋ ma. Zɔm a Duuma Naawuni ka kpe n taali ka chaɣi ti labina. Ti labina pumpɔŋ ŋuna. Born again ka ti niŋ maa, ti lee lan zabi. Di zuɣu dim suɣulo ka yi yɛlli kam yɛli ni n kpe n taali. Naawuni zuɣu hali ni ʒiya ŋɔ man bi tɛhi ni alahi beni. Chɛli n taali n ku lan pahi lala. Afa, ni o yuli booni bo, nyini ni bɔli a yuli gba, ma bi mi a yuli maa gba. O zuŋɔ a mi ni Naawuni beni. A mi ni Naawuni beni zuŋɔ. Man daa pun yɛla liɣiri ŋuna di ŋmanila pɔhim ʒɛpiliga. So bi mi din piini shɛli, a mi ti bi nyari di bahigu. A ŋɔ a daa tɛhi ni dahin shɛli ni ti ʒi ni ʒi shɛli ŋɔ. To a nyɛ paɣa ŋɔ maa, man nyɛla o piligu ka bɔri ni o mi nya m bahigu. Di zuɣu a ni yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa, di ku tooi niŋ zuŋɔ kuli mali wara, di ku tooi niŋ. Di zuɣu ni zaŋdi lahabali shɛli tira m-bala. A lahi yina kpɛŋ ŋɔ ni waha ka a baŋ ni liɣirinima bi garila taba. Sadia ti chaŋ. Afa ni kurima zuli, ni kurima zuli. Yaa ni kurima zuli. M bɔri ni tahi lahabali ka a baŋ ni yɛla yaa yihi maa nini ka chɛ o, ka a zaɣisi ka niŋdi ŋɔ maa, a nyɛvili ŋmɛri salim. A daa pun mi ni niŋ shɛm. N deeg o ka chɛ a maa. Di zuɣu chɛ ka n yɛla mali a dabiɛm. A bi yi bia ŋɔ yɛla ni. Ka Di ti doli di nyaaŋa na nyin di zaŋ n-taai. Ka a ni daa mi Baba Gawan so maa, ka ŋuni n-lan bala? Man Baba Gawan, man yɛn yɛla, nyama wumma a ni nya ni ʒiya ŋɔ, n ya yaɣi a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa. A wumya? Zuŋɔ ka n yɛn yɛla Baba Gawan maa, di gbinni, n yab doo yuli n-daa bala, di nyɛla Baba Gawaɣu. N yab doo n-daa nyɛ Baba Gawaɣu maa, ka bɛ dɔɣi ma ka n sɔɣi. Di Baba Gawan ka bɛ mali booni ma ŋɔ maa. Di zuɣu n salila n yab doo ka a ni daa nya laɣ shɛli maa, lala liɣiri maa ka m mali ŋɔ maa. Di zuɣu a yi pindi ma, ni tahi ka n tiŋa, ni zaŋ yɛtɔɣ shɛli n-tiri a m-bala. A nimbilli n-nya ni wɔɣa ka a baŋ ni tiŋ yi wɔɣa. Mujahid ka bi yihi Mujahid tiŋ ŋɔ ni. Jahilina masolo amini ya basani izanu masolo izazam masolo zam yasul kadidinyari izanu masolo izapa masolo nam yasul kadidinyari adalchina balatinin cheko nangili adalchina balatinin cheko nangili adalchina balatinin cheko tungili. Ayi babu ami ka n pa dɔkta di chɛ ka man kpɛ ti ku yi shɛli wun dabili. Thank you. illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Qul ja'a al-haqqu wa zahaqa al-batil inna batila inna batila inna batila la ilaha. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yulad. Maki yi pa suro an samu tuma. Azonto fever, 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 Azonto fever. Dabban bi tam ka yɛli ni binshɛɣu din kanna di kɔhiri n do soli ni wa yɛrigi nyɛla din kpɛna ti gala tingbani ŋɔ puuni mabiya ka deei ʒii luɣuli kam zaasa a yi ku lan gariti luɣu shɛli polo ka bin kumda kumda paɣasara mini nachimbi ban be nimaani bi kpuɣirila bi bɔɣu tiriti zuɣusaa ka damdi bi gbuni yinga yim yim ka pii yuli bolli naa Fred Musa ma ka tiɲɛ. Yes, n bɔra Fauzia ka yɛli n nyɛli. Man ka bol bro. Azonto Joe. Ayi bol. Oh, yɛn bol Azonto Joe. Bubo Joe. Azonto Joe. Azonto Joe. Papirila fahin yɛrigi min baŋsim ni yina sa vila yiŋ dundɔŋ la zuɣu Vila Production bi yirina ni Dagbali filim tulli ka pii yuli bolli ni Azonto Fever. Doo doo bia ka gbaagi lala bia ŋɔ maa m-ma bia ni o zaŋ o ti doo ka bipuɣimbila ŋɔ yɛn niŋ o ku saɣi kuli do so bɛ pala do so ŋun mi Azonto wɔbu. Dagbaŋ kpamba mi bi tam ka yɛli ni a bukaata yi be kunduŋ sani a booni o la afa sani. M ba sani so gbaai bia ŋɔ Azonto Fever gba so gbaagi o ka bia ŋɔ mi bɔri ninvuɣ so ŋun mi Azonto wɔbu. Yuli filim ŋɔ maa ka nya Azonto Fever ni wɔri Azonto shɛm. Din ka ti boli Azonto Fever part 1 and 2. Ne n dahima li bia. Azonto Africa. Sweetheart, come over. Ma ʒiyo ka ni o ti kɔhi jɛriŋ daani. Nuri, nuri. Mani. Azonto fever, Azonto fever, Azonto fever, Azonto fever. Ninvuɣ shɛba ban be lala filim ŋɔ maa puuni ka niŋ tabata bani nyɛ Ba Sanda, Rashida Kpabiya, Afa Tafirili, Mba Kuriti, ka di tabila Nkonko City ŋuni n-nyɛ Nafisa Makadu. Nini yi kani, biɛhigu maa ni O ma nyɛ o lana, o ma san ka kani. Ka pa, ka pa. Ai, o ma, o ma, o na ni hɛda o. Ŋuni n-nyɛ o yɛ suɣulo. Di o ma kɛ mi. Adamu. Sheji, a dunya maa bɛ la ya. Ni dun maa nubi wa zaa yiri ŋɔ. Bayan dimdima ya ni yiri ŋɔ ta ka ni siri. Ni dun maa nubi maa zaa yiri ŋɔ. An fɔra, an fɔra. Ŋɔni. Azonto fever, Azonto fever. A yi ti bɔli sali yi tɔɣa man ka chaŋ Marvelous Studio din be so gbɛn yɛla Zak Villa yiŋ la bee Selection Production ni sani bi bela Sagbala Tesa Mili ba Tangalimia 0244 40 2320 bee 0266 88 44 92 din ka ti bɔli Azonto Fever. Azonto girl, Luaga, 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 Luaga. Ti yiri ŋɔ shee miri ma yi sani karim dɔŋ ŋɔ ni. Yi wumiya bo, gbaŋ ŋɔ ka yi kpe. Nyama ti zo paɣa a ʒiya. To zuŋɔ ka n bɔŋ din baŋsa a daa bi mi. Ni a bia maa Isahaku man daa lan nyɛ ninvuɣ so ŋun daa di o nyɛvili. Ŋɔ daa yɛla a yɛtɔɣa, to mani m-bala maa, a kaɣi n niŋ shɛm. Chakati! Yɛ 1 plus 1 nyɛla 10. 1 plus 1 nyɛla 10. Yɛ ka lan nyɛla Ti chiche yɛni 1 plus 1 nyɛla 2. Hey! Luaga, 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 Luaga. N biya yini man yɛn wahi ka a paasi, a chicha maa ŋmala ʒiri. 2 plus 2, 20. Oi. Oi. Luaga, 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 Luaga. Ka n lan yɛli, A ni chaɣ n suhu paligi shɛm ŋɔ maa, m bi mi pin shɛli ni yɛn ti a ka n suhu maai. Tɔ amaa di ni na niŋ ka a kana ka bi mi so ya ŋɔ ka yɛn naan yi ni a yi gbibi miliɔn dibayi ŋɔ a nuu ni, m maa na n-tooi m-piiri m-maandi a yɛla ka bɔri a yanim maa shee. Luaga, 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 Luaga. N jɛma chɛli yɛltɔɣa ka kpɛri ni. Ma ni kana ŋɔ maa, Naawuni gaafara ni di a nyɛvili. Luaga, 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 Luaga. Boss. Nim balibu naam maa. Zuɣu ŋuna so n-kani yɛn faagi a bahi. Oh, zuɣu biɛɣu lana. Ti ʒimi ni ti suhu yini ka a chaŋ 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 kana ni a ti zaŋ a yɛla mi. Nyin ni tom kana a bi nya so n zuɣusaa ka a zani. N yɛn yɛla mi, a ku nyɛ bugaluu din do a tubo ŋɔ, a lihi ka bugaluu maa biɛɣu ŋɔ ni neegi ka nyini yaa ka kariwana maa zali. Ei, ka nyini yaa li zali. Ka a ni yaa li zali maa, ka di alahi ʒimi ni di tuŋ ti yɛn chaŋ ti nɛm li. Ka saha ka o mali ninkpɛsi. Ninkpɛsi bee ninkpɛsi? Ade, ade, bari bari, ade. Ŋun de, ŋun tuŋ ti yɛ maa, a dɔɣimi kpe ŋɔ zuɣu. Wa bi waɣa gara, wa bi gara. Paɣa kundona buɣili salim na, yiɣisimiya kom! A nyɛ bipuɣimbila so a ni yɛri maa? Bipuɣimbila maa o tuli pam, o tuli pam. Niriba maa yɛli ma ni ti buɣisiri o gɔɣa ti ni di vi. Zaŋmi suɣilo. A yi zaŋ suɣilo yɛlli kam ka a yi gari a yɛn malila nasara. To amaa a yi chɛɣi suɣilo daŋa yuli bolibu zaŋ chaŋ duŋ ŋɔ polo sanfeela a ni pooi. M bi jɛri a pooi. Di pirigi, di pirigi. A yi dimbɔŋɔ, din ka bɛ booni bukpahinim sampani, sɔnim sampani, ŋmɛnŋmɛ n-je. A yi zaŋ a bia leei ka mo naa nyini yɛn ʒi o kuɣa. A ba ŋuni? Mani n-nyɛ a ba yaa. Di mi yi nyɛla bɛ yɛlli bia tɔɣisiri o, a ni paai nim shɛli a ba nandaamba zuɣu din ka a ŋubiri maa. A paai lala nimdi ti nandaamba zuɣu. Hal ti taani zuŋɔ, a ba bi mi ma shigaari bi. Amaa yi daa nyu dam daa naan ku bo bin faliŋ ŋɔ naŋgban kpulli ŋɔ la. pahi o bɛ bumbɔn shɛli maa ka paɣa ŋun dee wɛn niŋ ka nintam yina o ninni o niŋ nintari. Wai!